frases y pensamiento para enriquecer tus conocimientos. Motivación y superación personal. Lonely Wolf 2020. Que vio un hombre tan solo y sin dudarlo pensó en dos. Dicen que por una costilla hubiese dado mi columna vertebral por verlas andar. Después de hacer el amor hasta el tocador y sin voltear. Si se habitaran la luna, habría más astronautas que arenas en el mar. Más viajes al espacio que historias en un bar. ¿Por qué negar que son lo mejor que se puso en espacio?